Un om e une femine e àn un incident, un scontro frontâl. Lis machinis capovoltis, gomis pal aiar, dut distrut, dut fracassât, dut fruçât, fum che al saltave fûr di ogni bande. Lôr doi perfets, in tas, nancje une sgrifignade. E la femine subite: «Ah, al è un segno dal destin! Al voleve dî che jo e te o vevin di cognossisi, o vevin di viodisi. Ah, ce contente che o soi! Ma çuto che a sedin lis machinis! Si pues comprâ di dut, vuê, ma la amicizie, lis relazions...» Jo o vevi une scoladure, e veve dôs sbombaduris achì, doi flancs, che e jere une robe vertiginose. E l'om al jere inçussît come un macaco. «Ah, spete, spete, o vevi ancje une butilie di vin. Spete che o voi a viodi. Cjale, un minût, cjale, e je intate. Brindìn a la nestre amicizie. E cui sa ce che e podarà puartâ cheste amicizie.» E l'om dut ecitât, al stape le butilie, al vierç il tapon e al pare jù mieze butilie di corse, dut intun flât. I pon le butilie ae femine. «No, jo no bêf.» «Cemût no tu bevis?» «O speti la pulizie.»